Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка а, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Таханлерчу подкастехь оха дуьйцур ду нохчийн халкъан поэтах, хьакъ волчу журналистах Абдуллаев Лечех лаьцна. Боккха чулацам болуш бу Абдуллаев Лечин къинхьегаман, кхоллараллин некъ. Иза вина 1953-чу шарахь Казахстанехь, вайнах дӀабохийначу заманчохь. 1957-чу шарахь церан доьзал шайн дай баьхначу Котар-Юрта цӀа бирзира. 1975-чу шарахь Нохч-ГӀалгӀайн пачхьалкхан университетан филологин факультет чекхъяьккхинчул тӀаьхьа иза балха вахара ша кхиъначу Котар-Юьртарчу юккъерчу школе нохчийн моттий, литературий хьеха. Цул тӀаьхьа цо белхаш бина ТӀехьа-Мартанан а, «Грозненск кӀошт» газетийн редакцешкахь, «СтелаӀад» цӀе йолчу берийн журналан а, «Даймохк» газетийн редактор волуш кхечу даржашкахь а. Философин кӀоргалле кхеташ, вайн къоман генарчу историн хиламех а, селхана, тахана хуьлуш долчух а ойланаш йо поэто синлазамца, исбаьхьчу васташца. Вайн къоман фольклоран а, меттан а хазнех говза пайда а оьцу цо шен кхоллараллехь. «Хьалхара тулгӀе», «Орамашший, тӀемашший», «ГӀенех сан гӀенаш», «Нохчийчоь, сан Нохчийчоь», «ХӀолламашший, кӀарлагӀашший» — иштта цӀераш йолуш ю Абдуллаев Лечин араеллина поэзин, публицистикин гочдарийн гуларш. АбдуллаевгӀеран доьзалехь яздархо Леча ша цхьаъ хилла ца Ӏа. Цуьнан воккхахволу кӀант Мухьаммад ву Оьрсийчоьнан яздархойн союзан декъашхо волуш, регионехь бевзаш болчу яздархойх цхьаъ. Литературин кхоллараллехь шен ницкъаш зуьйш ву Лечин шолгӀа кӀант Адам а. Ткъа тахана шун ладогӀа таро хир ю Абдуллаев Лечин «Гуьйре», «Йоккха стаг», «Нохчийн мотт», «Ойланаш, ойланаш», иштта кхийолчу байташка. Абдуллаев Леча. «Йоккха стаг». Цул гӀийла хӀума дацара, кетӀахь иза хиъна Ӏачу тӀулгалш шийла хӀума дацара, цуьнан куьйга тӀедийлинчу пхенел сийна хӀума дацара. Попа нож тӀедийлинчу орамел уьш бӀаьрла дара, цул хьалха хӀума дацара. Стигал кхайда тхов боллушехь, говраш хахкал керт йоллушехь, цул къен а хӀума дацара. Вонах ведда воӀ вахана, бух йисина, бахарх нана тӀаьхьа йисина яра нана, цул тӀаьхьа дисина хӀума дацара. Цхьаъ сийсаз ца вича вай сийлахь вацахь, коша тӀе ца ваьлча вай лекха вацахь, умматан дегӀ декъна тобана хилла, лекха хир ваций ша, сийлахь хир ваций. Лома юьхь ца яьхча охьар вацахь, регӀа юьхь ца яьхча хьалар вацахь, даймехкан дегӀ декъна кӀоштан стаг хилла, хьан воӀ хир ваций ша, ваша хир ваций. Ворда ца йоьхча кхин дорс хуьлуш дацахь, стубелла ца хилча пхьор хуьлуш дацахь, мохк бухуш кхаьчначу бай декъах тешна, вуза а ваций ша, виса а ваций. Абдуллаев Леча. «Ойланаш, ойланаш». Тхов тӀехь жайна долу кибарчиг, кӀайн кира тоьхна лох цӀа, сийна басар хьаькхна гӀурашца къовла неӀарш йолу кораш, еха учий, йоьцина керт, уьйтӀахь бай, акказийн патташ цӀийзош хьоькху дуткъа ира мехаш, когех эхь Ӏемина кӀохцалш, Ӏуьйрачу когийн нана пӀелгаш дӀадеттал Ӏемина урам-некъийн йистошкара коьллаш хьехна бух ессина юьхкаш. ТӀера хӀума ятӀо дӀайоьлла юьйцинчу кертийн хьокхий, шиш цхьаьна йоккхуш, хазачу жимачу йоӀан лергех охкийта цӀийлуш хилла баьллаш. Шуьга, берашка, кегийчу кӀенташка, шех бустамашший, шаьлтий доьхкий дайта кхуьуш хилла сугӀа, гӀундалгӀийн куллах маса дина бало хан. И текхош гӀиттий некъачарна. Къарш къулий хӀара ю догӀа даийта Дела, хӀай вай кӀентий, даьттанчоь йоькаш, олий догӀа доуьйтуш. Малх-малх хьажийта, къега бӀаьрг балийта, хьозанхье кхехкийта, дехка корта лазийта, жуьгтий молла валийта, олий малх хьуьйжуьйтуш. Комарш ю и леча воьдуш, цӀа вирзича а, чу верза ца кхетар. Ткъа эххар чу вирзича, цу хьайн даккхийчу гӀуллакхашна гӀаролехь лаьттина когаш Ӏуьйра дийнахь сарралц царна. Хьаьдий-веддий лелла дукха чӀогӀа хӀоттарна, генарчу некъо гӀелвина динахь воллушехь, наб кхета дина берий санна, дӀадаьӀӀинчохь хьеначу набаро хьо лацар. Оцу хенан хьалагӀатта, куьг-ког дилий вижа, хӀума яий вижа, бохуш, нанас хьо меттах ваьхна, и набарх долчу а, самах долчу а шеддаш хуьлу. Шеддаш хеда мӀаьргонаш. Диллинчу милта йолчу чиркх шишанахь санна, серладаьллачу цхьаьна бӀаьстенан дийнахь ненан кучах тасавелла вогӀу хьо. Хьайн ойла шайна уллешха яьлла ехначу лулахойн кхеначу йоӀан дашочу кӀажашна тӀехь яьлла хӀунда еха ца кхетта хан. Ахь хӀетахь ирс ойла ца йора. Хьуна хӀетахь ирс боху дош дуй а ца хаьара. Абдуллаева Леча. Нохчийн мотт. Да ваьлла ца волуш, да вала ца вуьтуш, ког хецна ца болуш, тӀам баржо ца кхуьуш, гӀамарлахь хӀу санна, овкъарлахь суй санна, бихкина Ӏилманна, бихкина Ӏиллина, Ӏиллина биллина, биллина Ӏиллина. Да хила цхьаъ ваьлча, гӀаттахь цо аьлча, гӀаьттинарг дицдина, гӀаттийнарг вицвина, сиз хьокхуш нисдина, эзарнах исдина, да волуш бо дина, керт йина, го бина, Ӏиллина, биллина, биллина, Ӏиллина. Бийцина ШоӀийпа, бийцина СоӀийпа, бийцина шайхаша, тептарша, жайнаша. Дийцинарг харц дора, туьрца а дац дора, даьттанца хьан а дой, ахкарца шар а дой, юха а дӀабуьллура, хьо гӀенах боьлура, тархашца тарх гӀиттош, тӀулгашка дуьйцуьйтуш. Мохьмад а тӀехӀитти, тӀулгаша дуьйцура. Дош дашах хьегарца, дошехь дош къегорца, Ӏаьрбий а велира, Дала схьавелира. Хьо меттах буьйлура, хьо гӀенах боьлура. Джунайда Мохьмад а, Мохьмадан Мусбек а, гӀаьттира мохь аьлла, даг чохь хьан чӀоб декна, цу кӀентийн баланаш. Хьо сама бала ду, хьо сама баха ю тхо кӀентийн алонаш. Бер бац хьо Ӏиллина, Ӏиллина биллина. И ана кевне а лаьтташ ю йиллина, тхо кӀентийн зевналла, лаьттеллерг диллина, сайратех сайрат хьо, бала бу сиратах, нохчийн мотт гӀаттахьа, хӀара дуьне латтахь ма, бер бац кхин Ӏиллина, ас хьашлагӀа йиллина. Аша ладуьйгӀира литературин «Нохчийн библиотека» подкасте. Кху декъехь оха дийцира нохчийн поэтах, журналистах Абдуллаев Лечех лаьцна. Нагахь санна хӀара подкаст шайна хазахеттехь, дӀасаяржае хӀара, язло тхан агӀонашка, комментарийшкахь хаийта муьлххачу яздархочун кхоллараллех лаьцна дийца ловр дара шуна рогӀерчу тхан подкастехь. Цу тӀехь ас дерзадо. Марша Ӏойла, диканца хезийла вай.